Mal kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee rɔ nɛr malä kɛ nhiam. Ɛn a thi̱n kɔn thi̱n ba ruac ni ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV. Ɛnɔ, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk, banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Ɛn mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ Facebook kä. Ɛ ŋäc kɔn ɛ Facebook tëë mi ji̱ tuɔɔk thi̱n. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ bi ŋa̱c ɛn ɔ Facebook cɛ lat cɛ jɛ lo̱k kiɛ cɛ lɛt. Ɛnɔnɔ. Ri̱w ni ɛn ti ŋuan dɔ̱ŋ kui̱c kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ, ɛŋu mi ci rɔɔdɛ lar ɛn tämɛ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Facebook kä, kɛ Facebook cɛ lat cɛ jɛ lo̱k. Ɛnɔnɔ. Kui̱c kɔn mi naan ɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛn tämɛ kä kɛn ni dɔ̱ŋ jɛn jek du jɛ ɛn tämɛ ɛn ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö den der mɛn dan lɛ rɔɔdɛ der ŋa̱c. Dɔ̱ŋ ci Facebook ci jɔ̱ɔ̱n ci der yɛ ɣɔn ci Facebook du cɛ lɛt. Kɛ ri̱w ni ɛn ŋuan kui̱c kɛn mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Facebook kɛ kɔr gua̱th pay wee canɛ jɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci ɣɔn ɣöö dee login. Mi ci login tëë mi la wi̱i̱ a nyuth a ji̱. La jɛ jiök ɛ gua̱n ɣöö ci Facebook du cɛ lɛt kiɛ la jɛ kuɛt raar. Facebook ni ti ŋuan dɔ̱ŋ a yɛn gua̱th ɛmɛ ci kɛn ɣɔn. Kɛ kuac kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ ɛnɔnɔ. Go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan dee jɛ ŋa̱c mi naan ɛn mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ kui̱c ri̱wdun mi naan lɛ rɔɔdɛ. Mi ci ŋa̱c ɛ gua̱ ɣöö ci Facebook cɛ lɛt, bi cu go̱o̱r ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱p diɛn cɛ lɛt kɛ jɛ mɔni. Ni di kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin dɔ̱ŋ kɛn ɛmɛ kɛn kɛn jɛ kɛ ɣöö diɛ jɛ. Anin takɛ live video, gua̱th takɛ live video thi̱n ɛ nyuakɛ jɛ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn dee mi naan lɛ rɔɔdɛ. Bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn, nyuakɛ kɛ naath. Network dee dɔ̱ŋ lar network lar. Ci kɛn ŋa̱c ɛn gua ɛn Facebook ɛ jɛn gua̱a̱th. Kɛ kui̱c mɔ kɛ cɛ lɛt, bi go̱r bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ dee yɛn nyuak ni di kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ Facebook mi naan ci lɛt. Dɔ̱ŋ kɛn i̱ jek dɔ̱ŋ. Okay. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ci Facebook lɛt kɛ jɛ mɔ. Ya. Instagram cɛ lɛt bä. Instagram cɛ lɛt kä, cɛ lɛt ɛn tämɛ. Instagram cɛ lɛt, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kɛn jek, bi ŋa̱c ɛn ɣöö Instagram cɛ lɛt. Kɛn ni kɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö Facebook dan cɛ lɛt. Dɔ̱ŋ dee ni guici. Ɛŋu mi ci Facebook rɛ cɛ lɛt cɛ lo̱k jɛ. Ci Facebook dɔ̱ kä ruadu kɛ Facebook nɛn diaal. Mi ca jɛ lɛp yɔ gua̱ ca kɛn ŋa̱c. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kɛn ni lɛt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia jɛ go̱ri, bia dup tin kɔ̱kiɛn bɔ tin ci Facebook cɛ lɛt. Nyuakɛ jɛ, bi kɔn nyuakɛ ni tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn in ka̱n ɛmɛ ka̱n liŋ. Ɛnɔnɔ. Facebook dan kɛ cɛ lɛt kiɛn, go̱rɛ ni wä bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, kɛ ci Facebook cɛ lat, cɛ jɛ lo̱k, kiɛ Facebook is not working, bi kɔn ŋa̱c ɛnɔnɔ. Go̱r banɛ jɛ liŋ, Facebook. Reason why Facebook is not Facebook is not. Nyuakɛ mi kɛn i̱ jek ɛn mɛ, dee jiök ɛn ji̱n nyuakɛ naath in kɔ̱kiɛn, min jɛ nyuakɛ ni di kɔ̱kiɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn mi ci Facebook cɛ lɛt jɛ mɔ, go̱rɛ bi jɛ nyuakɛ ni di kɔ̱kiɛn. Kɔ bi ram mi mɔ kui̱c ma dan lɛ rɔɔdɛ, bɛ jɛ ŋa̱c kɛ thok nɛn ti naath. Kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci Facebook cɛ lɛt kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ mi kɛn ni ŋa̱c ɛn mi dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ bi nyuak kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Nɔnɔ. Go̱r jɛ ɔ di yɛn nyuak kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Ca la do America cɛ lɛ thin ɛn Facebook. Ɔ cɛ lɛt ɛn tämɛ kä Ethiopia. Tëë ni ci la do cɛ lɛt kä Ethiopia ba jɛ ɔn ɛn tämɛ. Ba jɛ ɔn kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ ŋa̱c ɛn ɔ mi cɛ lɛt la thuɔ̱k Facebook kä Ethiopia. Ca wee cɛ lɛt. gua̱th. Ca la Facebook cɛ lɛt mɛn jɛ ɣɔn ciakɛ jɛ ni ri kɔ̱kiɛn kɔn tin kɛn jek. Mɛn jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Bia cu ŋa̱c ɛn gua o yia cɛ lɛt. Mi Facebook cɛ lɛt kä ji̱ go̱rɛ bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kɔ bi kɛn kulɛ jek ni ri kɔn tin dɔ̱ŋ ti kä Facebook. Tini dɔ̱ŋ kɛn ni jek. Facebook wa cɛ lɛt, yɛn ri kɔn in ciɛ jek go̱rɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Nɔnɔ, canɛ nyuak na kɔ̱kiɛn, kiɛn ri kɔ̱kiɛn. Wanɛ jɛ ni ri kɔn ti ki Ethiopia kɔn in wä mi Facebook cɛ lɛt la thuɔk, ba ɣɔn gua̱th mɛ. Ta̱a̱ kɛ ɣɔn dee tɛmɛ bɛ yɛ lar mi dan tuɔk thin wanɛ jɛ, mi ci lɛt la thuɔk kiɛ kɛn lɛt, ram mi dan jɛ ni ci lɛt. Ban jɛ kulɛ ŋa̱c. Nɔnɔ, nɔ. Bi kɔn ŋa̱c in tämɛ mi Facebook cɛ lät. Ya. Okay, ci Facebook cɛ lät, Facebook cɛ luny jɔk, cɛ lät, cɛ lät, cɛ tuɔk in tämɛ. Ci Facebook cɛ lät. Facebook dan ca jɛ gäŋ nɛ gua̱a̱ dan Facebook cɛ lät, yɛn i̱ di kɔn tin ti kä ŋa̱t i̱. Facebook cɛ lät in tämɛ. Facebook cɛ lät. Facebook cɛ lät cɛ jɛ tuɔk. Facebook cɛ lat cɛ jɛ tuk. Ɛnɔnɔ. Nyuak jɛ ni kɔ̱kiɛn Facebook cɛ lat cɛ jɛ tuk. Facebook cɛ lat cɛ jɛ tuk ɛn tämɛ. Ni tin kɔn tin tekɛ Facebook, kä go̱rɛ dee kɛn nyuak ni kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ. Okay. Banɛ jɛ kä Facebook, kɔ Facebook cɛ lat cɛ jɛ tok. Ram mi mɔ ti kä Facebook ɛn tämɛ. A nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Facebook cɛ lat cɛ jɛ tok. Ni di kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin dɔ̱ŋ kui̱c mi naan dee rɔɔdɛ Facebook cɛ lat. Ɛnɔ. Facebook cɛ lät gua̱a̱th ɛmɛ. Wanɛ jɛ wä bia jɛ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn. Facebook dan cɛ lät. Go̱rɛ bi nyuak ni tin kɔ̱kiɛn, kɔ Facebook cɛ lät ɛn tämɛ cɛ log in already. Ci Facebook dan cɛ lät. Na. Okay. Ɛn Facebook cɛ lät ɛn tämɛ. Go̱r jɛ bia nyuak nath kɔ̱kiɛn, ni wä ci Facebook cɛ lät. Banɛ jɛ jek, kɔ Facebook dan cɛ lät. Bi cu nyuak ni di kɔ̱kiɛn wen mɛ diɛk na, ŋa̱c kɛ jɛ ni wä Facebook cɛ lät cɛ jɛ lɔk. Baran tämɛ, ci Facebook cɛ lät cɛ jɛ ɣɔn lätdɛ. Go̱r jɛ ni wä bia jɛ go̱r bia nyuak ni kɔ̱kiɛn kɔn tin ci panic. Ni raan a ku login freely kɔ ci Facebook cɛ nyɔk luny jɔk. Nun ci Facebook cɛ kɛn lo cɛ lat cɛ jɛ nhɔk, kɛ duɔp raan ŋäc kɔn ɛ jɛ. Ɛnɔ. Canɛ min jɛ gua̱a̱th mi, kɛ duɔp raan ci Facebook cɛ lat cɛ tuɔk jɛ banɛ jɛ kɛ Facebook la dɔŋ banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c yɔ kɛ kɔrɛ.